Hafoin termina atividade jogu kompetisaun Primeira Divizaun, Liga époka tinan 2025, lideransa klube Primeira Divizaun Karketu Dili FC sujere ba órgaun Liga Futeból Timor-Leste ba futuru realiza jogu kompetisaun ne'ebé ho durasaun tempu naruk, nune'e bele hetan jogadór kualifikadu iha futuru. Prezidente Klube Karketu Dili FC, Luis de Oliveira, hato'o kestaun ne'e bainhira partisipa jogu enserramentu jogu Primeira Divizaun Liga époka tinan 2025, ne'ebé hala'o iha Estádiu Munisipál Dili foin lalais ne'e. Tuir Luis de Oliveira, atu hetan jogadór ne'ebé kualifikadu iha futuru, presiza órgaun liga iha hanoin atu realiza jogu kompetisaun ne'ebé ho durasaun ne'ebé tempu naruk. Ida-ne'e importante. Se ita hakarak atu haree ba futuru ba ita-nia selesaun nasionál atu bele sai ba joga ho pengalaman ne'ebé mak di'ak, ita tenke ser halo liga mós labele fulan tolu de'it. Labele fulan tolu de'it. Se bele halo ba kompetisi penuh. Head to head. Labele ida setengah kompetisi ne'e ita ladún, públiku mós ladún kontente. Molok ami atu hala'o servisu hamutuk, akordu halo ho jogadór sira, iha ami-nia kontratu, ami hakerek kedas. Se karik Karketu juara, imi-nia direitu. Ida-ne'e ami sei realiza. Bele langsung foti pozisaun iha leten, iha palku leten, señór prezidente. Enkuantu Liga Primeira Divizaun tinan ne'e, lori ekipa Karketu Dili FC okupa iha primeiru lugár, hetan medalla tasa ida, inklui osan hamutuk 25.000 dólares amerikanu. David Gonçalves, GMN.